Illoqarfiit suliffeqarfiillu pingaarutilerujussuit ilaanni sulisuupput. Annaassiniarnissamut piareersimasuusarput. Timmisartumut ilaalluta aallassagutta pisattatta apuuffissaanut apuunnissaannik isumaginnittooqataasarput. Allarpassuarnillu mittarfimmi suliassanik suliaqartarlutik. Kingullermik Maniitsup mittarfiata suliffittut takutinnerani mittarfimmi ingerlatsinermi aqutsisoq Aqqaluk Hansen ilisaritilaarparput. Ullaakkullu sulinerup aallartinnera takutillugu. Tassani aputaajaassuit sweeperimik taasagaat atorlugit mittarfik Aqqaluup aputaajarpaa. Aputaajarneqareermallu maanna mittarfik qanoq pitsaatiginersoq sermerarpallaarnersoq misissorneqartussanngorpoq. Tassa taamatut misissuineq pisarpoq timmisartut mittussat minnginnerini misissuisuuvorlu mittarfimmi sulisutut ilinniartuusoq Markus Maratsi. Markus, maannakkut tassa paanimut avalapputit suleriniartutit? Paanip quasassusaanut misiliilersunga, misiliileriga timmisartut tikinnissaanut una utuutinnguaq 40 angusimanngippagu quasappallaarpat timmisartut missinnaanaviannginnami. Una appasinnerpaamut 40 angussagaqarami. Aap. Qumseriataartussaavunga siniginnissaatit. Aap. En, to, tre. 65. Tamatigut allattarparput paani qassimiinnersoq. En, to, tre. 70. Paani tamarmi saneqarnanilu ujaraqartussaannginnami. Aap. Taakku tamarmi aqqutikulluunniit aamma nalunaarutigisarpagut qassit procentiuneri nalunaarsortarparput. 1201 paaneqarpoq. 01, takanna. Fra bane 16, 65, 70, 70 og bane er 10 procent, 1 millimeter type 8. 65, 70, 70, 10 procent, 1 millimeter type 8, og det var fra bane 16, Grønner. Op. 01 ud af banen. Maani mittarfeqarfimmi, mittarfinni sulilerniaraanni, suunuku piumasaqaat taassuma tassami ilinniarnerit suut ingerlanneqartarpat? Ilinniartuuteqarpugut massakkut marluk. Tassa taakku aasaru naammassissapput. Piumasaqaatit annerpaartarivaat pinerlussimannginnissaq. Politiininngaanniit taanna ilinniartunngoraangata pisarparput. Taava peqanngikkaangata tassa ilinniartunngortittarpugut. Ilinniartunik qinnuteqartoqartarpoq, taava aamma nalilersortarpagut taakkua. Taava piukkunnerusarput tigusarparput. Maannakkut ullaakkut tjekkertagarput orsussaq misissulerparput sorrajoqarnersoq imertaqarnersorluunniit. Timmisartoq orsussaa tassa? Timmisartoq orsussaa ZR1. Yes. Massakkut atortassakka piareersalaariarlugit. Soorlu taamatut tjekkertarisi ilaa tamaasa? Upalungaarsimanissaq pillugu ajunnginnissaa orsussaq. Timmisartoq ajunngitsumik orsortussaagami. Tassa nalinginnaasumik petroliuvoq. Aa, petrol. Timmisartoq orsussaa. Aa, petrol. Kisianni, aa, kisianni maanga pigaangami ZR1-inngortarpoq. Filterigut aqqutigalugit. Filteri pitsaanerpaarpaat atorpagut. Maannakkut makku tamarmik ajunnginnersut takoriarlugit. Filteriminngaanneersoq kuissavara. Taava uku sinneri tankiminngaanneerput toqqaannartoq tanki. Una filterikkooqqaartoq. Taava massakkut tanki toqqaannartuminngaanniit. Aap, suu. Filteriminngaanneersoq 2 literi. Tankip marloqiusaagami. Tankit aamma tamarmik immikkut. Una rostfriuvoq. Taava takusinnaassagaluarparput imertaqartuugaluarpat. Mikisuaraannguamilluunniit imertaqaruni, kuuleraasannguaq qilliusattoq takanani naqqaniilissaaq. Kanani naqqani. Taava Martip takutissavaa qanoq imertaanik, imertaqarsinnaaneranik. Imertaqarsaguni qalipaataa allanngussaaq. Una filtereraannguaq. Imertaqataallakkuni tungujortissagami. Taava taanna tassa uppernarsaaterput. Orsiissagutta timmisartumik takutitassarput. Tunisiffissatsinnut imertaqannginnera pillugu. Uppernarsaat. Taanna soorlu Marti ullumikkut orsiiguni. Taava taanna timmisartup naalagaanut tankseali tunniutitigalugu timmisartup naalagaanut takutissavaa, tassa Marti oqareerneratut uppernarsaataagami timmisartup orsussaaterput imertaqanngitsoq. Suu. Tassa nalinginnaasumik ullut tamaavisa timmisartoqartussaatilluta misissorneqartarpoq ataasinngornerminngaanniit tallimanngornermut. Akunneri naanerani timmisartoqariataassaagatta soorunami aamma misissorneqartarpoq. Ullut tamaavisa. Aqqalu qatsorsuartaarsimavusi aamma? Suu, nutaarsuarnik pisaaratta siorna. Pigut nutaanngilivallaalaaleramik ukiut 22, 23 atuukkamik. Taava massakkut pensionerput. Kiani silatitsinniipput. Taava nutaanik pisaarnikuuvugut Rosenborgit. Taava sanaartortuat maanngarnikuuvoq ilitsersuukkiartorluta. Taava imaappoq Qaarsunilu Nerleri Inaanilu tikittoqarluta Qaarsuninngaanniit aamma taanna pikkorissaqataanikuuvoq taakkununnga nutaanut. Tassa taakku aaqqissuunneqarnikuupput, mittarfeqarfimmiut komitéliorlutik qanoq isikkoqassanersut suliarinikuuaat, akuulaarnikuuvugut aamma taakkununnga qanoq isikkoqarnissaat imaluunniit atortorissaarutit iluaniittut qanoq innissaat. Taava massakkut ullormut aamma misissortussaagatsigit, ullormut massakkut timmisartoqartinnata misissussavagut ajunnginnersut iluaniittut. Atortuutigut tamarmik iluaniinnersut. Biilit aallartillugit silami misililaassavagut, ukua nutaaliaagamik taamaasiinnarlugit. Tassa piareerput aallartariarmanngitsoq. Taava massakkut misilissavagut. Silami misililaassavagut. Tassa ikigavit tamarmik nammineerlutik aallartipput soorlu ikittaqattaartussaallutik. Suu, tassa. Matuersaataaluunniit qipineqanngilaq nammineq. Taanna toortaannguarput tooratsigu tassa aallarpoq. Suna tamarmi automatimik ingerlalerpoq. Tassa suna tamarmi ugguuna aqussinnaavarput. Imermut tunngatillugu. Aquutaatigut. 202. 02 paanilialarpoq. Motorikkaalaarsimassapput. Suu, 460-iusoraa. Tassa tassuuginnaq oqimaakkunartigalutik. Sukkatsereerpoq. Suu, tassa nalinginnaasumik massakkut ulikkaaqqatillugit 27 tonsit sinneqarput biilit. Imi ilanngullugit, atortorissaarutigut ilanngullugit. Maannakkut tabletsimut immiussavakka, aatsaannguaq suliakka tjekkikkakka. Tamatta immikkut isertaateqarpugut. Aap. Kinaassutitsi. Taava takuneqarsinnaammat kiap suliarinerai. Soorlu 2 literi. Filteriminngaanniit peerparput, tankiminngaanniit aappaani aamma 2 literi. Katillugu 6 literi peerneqarpoq. Biilit radio ajunnginnersoq. Ilaalu makku brandslukkerit ajunnginnersut tikkertiterneri uppernarsivakka. Nalunaarpunga tjekkereerlugu ullaap tungaani. Taavalu truckit ilanngullugit. Truckit. Taava tassa suliarineqarsimasut allat takusinnaanngorpaat aamma. Suu, sumillu kikkulluunniit takusinnaanngorpaat suliarineqarsimasut. Aqqalu tassa timmiartoq tikiliippoq. Aamma suu. Nassatassaat aamma nalunaarsoqqissaartarunarpasi. Tassa taamaappoq nalunaarsoqqissaartarpugut. Siullermik takussavagut una LPG naammassisimannginnamikku Nuumminngaanniit kisianinngilanga kisianni naatsorsuuppakka maanga niusassat. Tassa imaappoq maanga niusassat. Bagagea 419 kilo. Taava cargot 294 kilo allakkallu 152 kilo. Taava uagut ikisassagut. Ikisassagut tassa bagagiartut tamakkereeramik. Taava uagut ikisassagut iluarsartuutissagut soorlu ukua bagagiat Sisimiuliartut. Uani Sisimiuliartuugami ilai. Sisimiuliartuugami tuumiittut lastimiittut aqorlermi. Taava taakkua aqorlermut inississavagut. Taava opdaterilaarlugu allanngorsaanersoq allanngunngilaq. Taava Kangerlussualiartut, Danmarkiliartut, Avannaaliartullu. Taakkua etsimut inississavagut, lastit pingasoqiusaagamik. Taava taakku lastimut etsimut inissiinnarpakka Danmarkiliartut. Taava tassa piareerpoq. Piariliippoq fragtit. Ukua tikki ikisassat paasilaarlugu ilaatinniarneraat. Taava tassa piareerpugut, papialat taamaallaat suliarilaarlugu iluamik. Tassa suleqatikkit takusinnaavaat lastimut sorlermut ilioqqarneqarsimasoq? Uanga taagussavakka sorliit sorlermut ilissanersut. Aa. Tassa illit ullunikkut akisussaaffigissavat iluamik eqqortumik ilioqqarneqarnissaat. Suu, taava usilersuereerpata taava usilersuinerani uanga nammineq usilersuutissavakka. Taava kisianni papialat timmiartut naalagaannut tunniutassakka udskrivilaarlugit taavalu inuit ilaasussat arnat angutit meeqqallu qassiunersut taakku aamma allattoqqaapallalassavagut. Massakkut una taakku timmiartut usissai pilersaarut taanna timmiartut stewardessimut tunniutissavarput taava timmiartut naalagatta takussavaa. Aa. Taava computeriminnut immiussuutissavaa kisianni usilersoreerpat uanga atsiukkannik originalitaa tunniukkiartussavara aamma taava tassani inississussavaa timmiartut qanoq balancea innersoq. Aa. Massakkut niusassaq ikiugassaq, ikiupallalaarlugu qamaniittoq. Jeg ved ikke, om jeg lige skal have de der pigge. Det er bare, du har. Ja, jeg ved godt, hvordan. Glad. Du går bare lige den her asfalt, så går over til sneen. Hallo? Tikippit? Suleqatigiit aqagu tassa issuarput. Nioqqaapput, aap. Tassa maanngartut, Nuumminngaanniit maanngartut nioqqarput. Taava nioqqareerpata usilersuineq ingerlatissavarput. Agguataassagatsigit taakku papialu suliarinikuusakka. Taakku malillugit usilersuisoqassaaq. Ukiortaallu kingorna kinguaattooqattaarnerit pisarsimammata nassiussarpassuit aamma tikittunut ilaapput. Aallartussallu aamma ikinngimmata suliassarpassuaqarpoq. Allakkariarfimmukarput makkua tassa immaqa. Suu. Allakkariarmut taavalu nassiussat. Aap. Nassiussarpassuit. Nassiussarpaalussuit. Aqqalu, trafikki kaptajnit tiguaa, maattoq. Nuussortilu passagerilistilu. Aap, qujanaq. Aqqalu akunnaattoorninni inga siorngutungaaniittoq sunaana takusartagarput? Tassa Krambragørimik taasartagarput timmiartu motorit sarfakkiorsiullugu aallartitagaagami. Aa. Tassa siorngutungaani taanna ikkuttarpara. Aap. Taava saniatigut timmiartoq tamakkerlugu sarfalersuutigalugu. Aa. Sortoqqussiikkumaarput. Taanna atorlugu. Aa. Hallo, mand. Vi har travlt. Har I travlt? Ja, vi har travlt. Nej, nej. 17 2 0 0 35 207. Ja. Kører vi? Den er lidt på grænsen. Ja, okay. Hej, Unge Lars. God tur. Akita, hører ni efter. Op. Naammassaqaat. Suu, naammassivugut. Aa. Timmiartoq assilerpoq. Ima, højreni kalaarti, kilassi. Peqqussuteqarpoq mittarfeqarfinni. Ukiumut 12-iarluta imaatigut annaassiniarneq praktiski taavalu teoretiski, tassa imaappoq pappialatigut sungiusarnerit aamma 12. Taamaappoq aamma ippassaq soorlu sungiusarnermi takutitatsinnut atatillugu qanoq sungiusarneq ingerlanneqartarnersoq. Tassa imaappoq maani mittarfimmi sulisuugaanni ukua pinngitsoorneqarsinnaannginnami aamma pinngitsoorani ilinniarsimasussaavai timmiartumut qammisaanissamut ilinniarnikuusariaqarpoq, allagartaqarfigisariaqarlugu. 0102. Klokken 12. Sikring af flugtvej. Malitassaqarpoq tassa ajutoorfimmi aqutsisup taassuma naalakkersussavai qanoq suleriartoqassanersoq. Tassa imaappoq avalannitsinninngaanniit ajutoorfimmi aqutsisup indsatslederip taakkua Ajutoorfimmut apuunnermini nalilersorissavai taavalu uagut apuutsinnata suna qatserutit atorneqassanersut naalakkiutigisarpai. Ajutoorfimmullu Sorpiamut inississanerluta tassa imaappoq. Timmiartoq siorna 12-imi taaneqartarpoq Sulua 3 Papia 6 Suluata aappaa klokken 9 tassa. Nalunaaqutatut isikkulerlugu. Taava tassani inisseqquneqartarpugut nalunaaqutaq qassinut inississaagut. Taavalu inissikkutta qatserussuit takeqqataanik uninngassaagut. Imaappoq qanillivinnagu. 1 minut 50 sekundit qaangiummat ajutoorfimmut apuuppugut. 02-nik. Ilaana. 4 minutsimik sioqqullugu. Aamma imaaluarpoq. Tassa imaappoq peqqussutit iluaniippugut. Iluaningaatsiarpugut. Una kisianni ajunngitsorujussuuvoq 2 minutsit. Aamma siulleq iluaniippusi 2 minut 35 apuuppusi. Kisianni tassa peqqussutit malillugit ingerlavugut ajunngeqaagut. Suu. Mittarfiit nunatsinni suliffiit annertuut ilagaat. Mittarfinnilu sulisut assigiinngitsualuppassuarnik suliaminnut tunngasunik ilinniagaqartarput, sillimajuartarput, mittarfinni nakkutilliinermik assigiinngitsorpassuarnik suliaqartarlutik. Timmisartumianngalasut isumannaatsimik millutillu qanittarsinnaaniassammata.